إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Ajiba rabbuka min qaumin yusaquna ilal jannati bisalasil kama yuf'alu bi usaral kuffari hina yuradu minhum ad-dukhula fil islam fayuqaduna ilal jannati bisalasili fi riqabihim. Wa hadza ma'na haditsin qalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi usara badrin wa lafdhuhu ajiballahu min aqwamin yuqaduna ilal jannati bisalasil. Wal ajabu wat ta'ajjubu isti'zamu amrin khafiyyin sababuhu wa huwa mustahilun alaihi ta'ala fa fihi al-madhhabani as-salafu yaquluna inna lillahi ajaban wa la na'lamu haqiqatahu wa huwa munazzahun an ma'nahu al-masyhuri wal khalafu yu'awwiluna dzalika fayaquluna ma'na ta'ajjubi al-mansubi ila Allahi izharu ajabi hadzal amri li khalqih li'annahu badi'u sya'ni wa huwa annal jannata sya'nuha ayusara ilaiha linafasatiha wa haula'i yarghabuna anha wa yamtani'una minha hatta yuqadu ilaiha bisalasili kama yuqaduna ilal amril makruhi. Wa qila al muradu bit ta'ajjubi lazimuhu wa huwa al ihsanu ilal muta'ajjab minhu fa innaka idza qulta ma a'lama zaidan yalzamuka annaka turidu al-ihsana ilaihi wa ikramahu fal ma'na ahsana rabbuka ila haula'il qaumi haitsu da'ahum ilal jannati wa saqahum ilaiha kurhan wa hadza fi haqqil 'ammati amma al-khassatu fala yahtajuna ila al-ijabi wat takhwifi wat tahdzir lianna Allah ta'ala syaraha sudurahum wa nawwara basairahum wa kataba fi qulubihimul imana wa habbaba ilaihimut ta'ati wa baghadha ilaihimul isyana falam yahtaju ila syai'in min dzalika litamami hurriyatihim minal aghyari allati tamlikul quluba fahum mulazimuna li ta'atihi taw'an bal law ukrihu ala tarkiha lama yastati'u as-sabra anha wa faidatu taklifihim hina idzin izharu mahabbatihim kama ya'muru al-maliku al-wuzar kama ya'muru al-maliku wuzara'ahu al-mulazamina li hadratihi bi khidmatihi ziyadatan fil qurbi wat tashrif. Alhamdulillah, pada malam hari ini kembali kita bisa mengikuti pengajian rutin malam Jumat. Walaupun mungkin ada sedikit perbedaan pengajian malam Jumat di akhir-akhir ini, kada mutlak kita membicarakan isi kitab hikam. Banyak kita melayang ke masalah yang lain. Kenapa? Maka malam Jumat karena banyak masyarakat nang mahadang-hadang kayak apa isuk kawakah sudah berjumat atau belum. Nah, jadi ini supaya diketahui para pemirsa di malam Jumat ini banyak nang mahadang kawakah sudah berjumat atau belum. Nang pertama dahulu lah ulun ingatakan bahwa pada malam Jumat nang lalu itu keadaan positif di Kalimantan Selatan itu amun ulun kada salah ingat 8 orang saminggu nang lalu. Sekarang seminggu kemudian malam Jumat ini kita sudah mendapat laporan saat ini di Kalimantan Selatan nang positif 22 orang. Jadi bayangkan aja dalam seminggu nang lalu masih 8, sekarang sudah 22. Jadi pertanyaannya sederhana aja, sekarang kira-kira menurunkah keadaan meningkatkah? Jelas keadaannya meningkat. Bahkan amun hendak lebih rinci, tadi ulun membaca di surat kabar online lah
3 orang meninggal, 2 orang sembuh, 17 masih dalam perawatan. Ini nang positifnya nih. Kamu nang ODP-nya ulun kada hafal, PDP-nya kada hafal, banyak benar. Itu untuk kita di Kalimantan Selatan. Nah, jadi kesimpulannya aja, hari ini MUI Majelis Ulama Indonesia itu menyerukan himbauan bersama. Jadi kalau nang terdahulu Jumat nang dahulu itu penguatan himbauan nang terdahulu. Nah, hari ini insya Allah kita mengeluarkan himbauan bersama antara ulama dan umara. Jadi itu ditandatangani oleh Ketua Majelis Ulama dan ditandatangani oleh Bapak Bupati. Dan sarwannya yaitu tadi mengingatkan bahwa wabah ini masih lagi tersebar, belum lagi sampai kita kepada tahapan pemulihan lah, belum lagi. Jadi bahkan grafiknya masih cenderung menaik. Jadi supaya kita memahami ini, jadi tetap ini usaha yang lebih dipentingkan gitu. Usaha kita supaya membantu semampu-mampu kita, kayak apa caranya tadi supaya diharapkan wabah ini segera berlalu. Ini harus ada partisipasi kita berataan. Jadi kadakawa kita kada peduli tuh, kadakawa bila inya sabarataan kayaknya kada peduli, iya nang dikhawatirkan kayaknya semakin bebangat, semakin parah. Nah, jadi sebenarnya sudah ada himbauan nang tadahulu, bahkan isinya itu intisarinya sebenarnya pemulaannya fatwa, yaitu fatwa tentang hukum salat berjamaah dan salat Jumat di zaman wabah COVID-19 virus corona. Dan itu sudah disebarkan di mana-mana lah, sudah diketahui berataan, yaitu bahwa kita memfatwakan Majelis Ulama dalam keadaan nangka ini kita berkesimpulan bahwa sembahyang Jumat itu sudah gugur kewajibannya. Artinya kada berdosa lagi nang orang kada melaksanakan, kayak itu aja sampai di situ dahulu tah. Dan alhamdulillah sebenarnya kayak itu tah disambut baik oleh masyarakat secara umum kayak tenah, walaupun mungkin ada segelintir karena kita memang kada sampai kepada fatwa mengharamkan. Jadi kita sekadar memadahkan bahwa nang kada berjumat itu nang jadi permasalahan bah berdosa kada. Nah itu fatwa kita bahwa itu kada berdosa. Dan artinya uzur nang ada ini sudah boleh dipadahkan, kawa sudah mengizinkan kita untuk melaksanakan rukhsah mengganti sembahyang Jumat dengan zuhur. Itu ijtihad lah istilahnya, ijtihad daripada kekawanan di Majelis Ulama. Dan ini bukan pendapat pribadi, tetapi ini adalah pendapat kolektif komisi fatwa. Nang di situ berkumpul beberapa orang ulama. Tetapi kayaknya di antara permasalahan nang perlu sebenarnya juga ulun tanggapi, ada sebahagian orang nang kada sependapat lawan komisi fatwa. Cuma nang perlu dulu nang pertama tuh kita menghormati perbedaan pendapat di dalam agama kita itu sah-sah saja. Itu dulu kayak itu. Cuma nang pertama dulu nomor satu nang harus dipahami bahwasanya perbedaan tadi orang nang kada sependapat itu cenderung kepada pendapat pribadi. Ya kalau lah artinya guru anu kada sependapat, ya boleh aja tada. Cuman dari situ kita sudah tahu bahwa perbedaannya apa. Ini pendapat pribadi, nang ini fatwa ini timbul dari kolektif. Ini bukan saurangan, ini beberapa orang hasil musyawarah. Itu dahulu. Jadi dari situ aja karena supaya kita masyarakat tahu nang mana nang seharusnya kita ikuti itu adalah nang pendapat kolektif, karena ini resmi daripada organisasi nang resmi di Indonesia, yaitu ngarannya Majelis Ulama Indonesia. Berataan anunya merujuknya itu kembalinya itu kepada Komisi Fatwa Majelis Ulama, bukan kepada
pribadi per orang kalau sudah masalah fatwa hukum itu yang pertama dulu. Kemudian pulang nang ulun lihat sementara ini di dalam ya minggu-minggu terakhir inilah ulama-ulama yang berbeda pendapat tadi itu mereka menyampaikan dalil-dalilnya di masyarakat. Artinya jadi aku kada sepakat karena alasanku ini. Nah lalu nang jadi perhatian kita kayak ada kesan bahwasanya komisi fatwa itu tak salah, atau bahkan bukan komisi fatwa, majelis ulama itu salah memberikan fatwa itu terlalu gegabah, terlalu tergesa-gesa tanpa pertimbangan karena nang bujur ini dalilnya kayak ini, Qur'annya ini, hadisnya ini, kitabnya ini gitu. Dan majelis ulama ini kadang-kadang mendapatkan hak jawab itu untuk membela diri itu kadang-kadang. Jadi di masyarakat kan modelnya tadi seakan-akan majelis ulama itu tak salah gitu, dan kadang-kadang hak jawab. Jadi ulun perlu itu untuk hak jawab itu bagi majelis ulama perlu supaya masyarakat paham bahwa kada benar kayak itu tuh majelis ulama tuh gagabah, majelis ulama tuh sembarangan mengambil fatwa, atau bahkan majelis ulama tuh isinya orang-orang nang kada alim, misalnya anggapan nang kayak itu kada kayak itu. Kita sudah memilih dengan selektif orang-orang nang kita tempatkan di komisi fatwa. Jadi walau mereka itu kebanyakan masih anum-anum lagi umur, dari segi umur, tapi ilmu itu kadang kau diukur lawan umur itu supaya disadari badatan. Ujar Sayyidina Ali, la ta'rifil haq birrijal. Jangan kamu mengetahui kebenaran itu dengan manusia. Artinya bila si anu berarti bujur, bila si bukan. Ya'rifil haq, ketahuilah kebenaran. Ta'rif ahlahu, niscaya kamu tahu siapa nang bujur, siapa nang kada. Perbedaan ulama nang anum-anum, nah ulama milenial ngarannya nah. Lawan ulama bahari, ya masing-masing ada kelebihan, ulama hormati. Cuma insya Allah sulit ulama bahari itu menyayangi. Kalau ada masalah hukum, ada pertanyaan gitu aja, ada ini hukumnya kayak apa? Asal ada hukumnya itu tertulis di dalam kitab. Asal ada tertulis di dalam kitab, itu komisi fatwa kita itu kawa memadahkan jawabannya itu dalam hitungan detik. Dalam hitungan detik. Ini hukumnya kayak ini, di dalam kitab ini halaman sekian, ini gambar kitabnya, halamannya, langsung fotonya dikirimkan. Ini kecanggihan teknologi. Karena kita dengan komputer kita model kayak di Google aja, kita hendak mencari apa ini si Anu lahirnya tahun berapa, tulis. Jokowi lahirnya tahun berapa, tanggal berapa, di mana lahirnya, tulis saja langsung di Google, dalam hitungan detik sudah ada. Berhari-hari ulama sabuting pertanyaan itu ulama, kaina lagi kita pengajian minggu, kaina insya Allah tuh saminggu tuh tabungkar kitab mencari, belum tentu dapat. Guru Husain Kadri Martapura tuh ulama besar di Martapura lah, apabila menghadiri Muktamar NU, jadi bahari kan pertanyaan-pertanyaan itu tak kumpul di Muktamar NU, bahari kan hari tahun ini di Situbondo, tahun ini di Semarang, tahun ini di Samarinda, di mana-mana kayak itu Martapura tuh nang ngutus siapa? Guru Husain Kadri, itu tuan qadhi lah ya kalau lah. Itu sidin selalu membawa siapa nah? Guru Saman Mulia. Masih anom lagi Guru Saman Mulia nah. Itu nang dibawa sidin. Kenapa nah? Karena kisahnya Guru Saman Mulia ini pulang bilanya ada masalah itu dibisiki oleh Datu Bedok. Datu Bedok ini jin murid Datu Kalampayan. Jadi itu Guru Saman Mulia. Jadi kayaknya bilanya ada masalah, karena itu bingung ulama-ulama itu betakunam. Ding di mana jawabannya, itu mahadang aja tuh Guru Saman Mulia tuh kayaknya ada bisikan Datu Bedok, bahkan pernah lawan surat ditimbai, tahu-tahu ada kertas halus jawabannya di kitab anu halaman sekian. Ujar guru, ulun ingat jar guru sakumpul nah, aku aja guru sempat melihat tulisan Datu Bedok tuh bagus, sekali aku akan julak aja sih. Jadi guru sama tuh masih disimpan sih dan itu nang masalah anu ta. Nah, cuma ini sakadar mengisahkan baraja, kada gampang sebenarnya untuk mencari di kitab tuh nih masalah ini di kitab apa.
Ulun mengalami juga bari ujian di kelas 6 terakhir dongarnya Fathul Kutub unggal mencari apa hukumnya ya bibinian besunat khitan bibinian kita tahu aja sudah ulun mulai kekanakan sudah tahu ujar abah melalakian wajib bibinian sunat aja tahu aja cuma pertanyaan bukan kayak itu di kitab mana cari akan halaman berapa nah itu nangaleh disuruh kita dibuat ke perpustakaan cari kitabnya mana jadi tong berapa tuh mencari itu tetapi dengan sekarang ini dimudahkan oleh Allah jadi makanya wayah ini berapa ratus ribuan kalau sudah nang dijawab oleh komisi fatwa kita nah jadi maksud ulun kalau nang masih ada meragukan kredibilitas komisi fatwa tolonglah kalau perlu hilanglah ke komisi fatwa berdiskusi bepandiran gitu. Di antara dalil-dalil nang beredar di masyarakat nang perlu tadi hak jawab daripada majelis ulama lah. Majelis ulama itu memadahkan boleh kada berjumat. Itu salah satu dasarnya mereka memakai dalil darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Walaupun ulun lah kada menjelaskan sepanjang lebar karena ini sebenarnya pembicaraan ulun lebih ulun tujukan kepada ulama-ulama supaya lebih memahami walaupun karena untuk masyarakat umum karena supaya ada keseimbangan lah memandang jangan dari satu sisi aja kayak itu supaya lebih adil dari sisi ini kayak ini dari sisi kayak ini walaupun karena penilaian terserah masing-masing aja lagi menilai gitu. Jadi ketika ada kerusakan, ada bahaya, nah kayak itu sebetulnya maka menghindari bahaya itu lebih diutamakan daripada mengambil manfaat. Itu maksudnya tadi. Kan kita beribadat sembahyang Jumat kayak itu manfaat ngarannya di situ banyak kita dapat nasihat, kita bawa kumpulan rahmat Allah turun dapat pahala yang banyak ya kalau lah. Tetapi ketika ada bahaya, nah bahaya itu tadi termasuk kita dikhawatirkan tersebar virus corona. Nah itu menolak bahaya itu lebih didahulukan daripada mengambil manfaat. Jadi walau dari satu sisi ada manfaatnya, dari sisi lain ada mudaratnya, itu ketentuan fikih bahwa menolak mudarat itu lebih diutamakan daripada menarik manfaat. Itu luas sebenarnya penjelasannya kayak itu. Cuma jaka kayak misal di ulun rajin tuh misalkan di orang ubat orang garing gitu nah bata tambah itu lebih penting daripada makan ubat dari kakak itu penghabisannya tuh bata tambah itu lebih penting daripada kita ubatnya dimakan tapi pantang dilanggar terus itu kemungkinan garing tuh lebih berat. Jadi disitulah kisah rukhsah tadi tuh diberi keringanan ketika ada hujan misalnya atau garing boleh kada berjumat termasuk ditakutkan ada bahaya. Nah lalu nang beredar di antara sebagian ulama memadahkan bahwa fatwa majelis ulama itu belum tepat lagi itu dalil itu ujar kada boleh dipakai. Nah ini nang ulun dengar tersebar karena darul mafasid muqaddam ala jalbil masalih itu ujar apabila mafasidnya itu muhaqqaqah itu sudah pasti. Adapun sekarang mafasidnya bahayanya tuh belum jelas lagi bisa ada bisa kada. Jadi ketika belum jelas sementara maslahatnya itu sudah jelas sembahyang berjumat itu jelas maslahatnya kayak itu sementara corona belum tentu ada juga lagi itu kada jelas maka ngarannya itu mafsadahnya lalu istilahnya mafsadah mauhumah. Nah, ini ujar kayak itu nela dahulu ini dari satu sisi dahulu kayak itu belum lagi hak jawabnya belum lagi jadi dari satu sisi dan kandidatannya bagus bujur aja kayak itu ini memang kayaknya ulun kada memandang ini bujur ini salah kada kayaknya pilihan silahkan aja nang mana nang lebih pantasnya kadang-kadang tadi ini bujur cuma ada nang lebih bujur kadang-kadang kayak itu tuh karena setiap badalil boleh dipadahkan bujur kayak itu sabujurnya kayak itu nah agama tuh kayak itu makanya ketika ada perbedaan antara ulama perbedaan antara mazhab kita kada perlu saling menyalahkan tinggal kita aja aku parasaku lebih kuat ini aku asal hendak umpat ini kayak itu aja tanpa harus saling menyalahkan gitu. Jadi kesimpulannya tadi
al maslahatul muhaqqaqah muqaddamatun alal mafsadatil mauhumah. Nah itu satu kesimpulan. Itulah alasan maka berjumat itu tetap wajib kayak itu, dan fatwa daripada MUI sama dengan salah. Nah itu kesimpulannya kan kayak itu. Nah sekarang ulun hendak memberikan hak jawab dari hak jawabnya tuh kayak apa? Untuk menentukan mafsadahnya itu mauhumah kah, muhaqqaqah kah? Maaf nih lah banyak kahnya nih lah. Itu kata kau pribadi seorang ulama, ujar guru anu itu mauhumah, memangnya guru anu itu berhak untuk menetapkan ini. Itu dahulu tuh lah. Jadi jangan bagi kita mendengar oh berarti salah nang ini berarti bujur, hadang-hadang dahulu kayak itu, hadang-hadang dahulu kita lebih teliti dulu, kita kaji kita. Kata-kata mauhumah itu diambil daripada waham. Jadi ulun paksain sedikit panjang lebar kayak itu supaya lebih jelas. Jadi di dalam ilmu itu terbagi 4 supaya tahu dulu tuh ilmu tuh ada 4 macam. Sebelum sampai kepada ilmu paling rendah derajatnya waham. Waham itu beritanya itu cuma kurang daripada 50%. Kemungkinan benarnya sangat sedikit, itu waham ngaranna. Kemudian apabila 50-50, nus-nus, nah itu bahasa Arab sudah, bahasa Inggris sudah, setengah-setengah, bisa bujur bisa kada, itu syak ngaranna. Tetapi apabila kuat, lebih kuat kemungkinan besar ini kayak ini, maka ini ngarannya zan. Tetapi bila sudah 100%, maka itu ngarannya yakin. Inilah 3 macam ilmu. Jadi ada yang 100% kita yakin bahwa di kota Makkah itu ada Masjidil Haram. Kita yakin itu di dalam Masjidil Haram ada Ka'bah. Itu yakin ngarannya itu ilmu, ngarannya itu 100%. Bilanya di bawah tadi 80. Kita melihat misalnya aja ada suara orang di dalam rumah, kan itu ada sandal di palatar, itu kuat sangkaan toh. Bilang para kai kepada yakin juga bahwa si anu walaupun ada kemungkinan salah tuh ada, boleh jadi tipe bener aja nang diputar bisa ya lelah kayak itu zan ngaranna. Apabila 50-50 tadi syak. Nah sekarang pertanyaannya, apa bujur bahwa mafsadahnya mauhumah atau kada? Bahwa artinya kemungkinan tertular itu sangat tipis. Untuk menentukan bukan kita para ulama. Karena nang menentukan itu harus nang ahlinya. Amun kita ini bisa aja menurut aku ini, jadi menurut aku, lalu nang kita pakai nang mana? Kita ini harus jadi pegangan, sebenarnya harus jadi standar kalau dipakai pandirnya itu. Jadi bukan permasalahan dalil itu salah, dalil itu bujur, tetapi keadaan ini bujurkah kita memasang dalil ini sekarang? Itu nomor 1 dulu tuh lah. Jadi lalu kesimpulannya Pak, sekarang ini bahayanya ini apakah besar kemungkinannya atau sangat tipis kemungkinannya atau setengah-setengah kemungkinannya? Kita batakun lawan bubuhan kesehatan, buhan ahlinya. Jadi ujar kekawanan di Komisi Fatwa memberi permisalan toh. Ada berita, misal bener aja bang nih ulah misal ya, kalau lah ada aja orang memasang ranjau di sekeliling masjid kita, ini ada kabar kayak itu ada kabar. Maka bilangnya kita ke masjid ada kemungkinan karena ranjau, maka banyak ranjaunya di sekeliling masjidnya. Cuma kita kada melihat bang. Nah pernah hukumnya kita ke masjid kada usah kah kayak itu aja dahulu tuh. Itu joh wak saja boleh jadi kada bujur. Ya ada bang bujur, cuma kada kawa gitu tak. Kalau karena nang bujur kayak mana? Nang bujur batakon kita lawan ahlinya. Nah kayak itu mah kalian jangan mesti kayak itu. Jadi nang ahli masalah ranjau siapa? Oh buhan tantara. Nang ahlinya ini ada bisian alatnya, ngarannya apakah detonator? Apakah ngarannya toh pokoknya bugasan melacak ini nah. Jadi lalu kayaknya diperiksa Densus 88 lah misalnya aja tuh Jakarta tah. Amun ujar Densus 88 berbahaya dasar bujur banyak paraya. Kada usah mahadang gagawian coba-coba naik kamam jasa kalinya karena juga jangan mahadang mati. Itu kalau lah masuk akal, kalau lah paham kalau lah. Jadi kesimpulannya nang pertama untuk menentukan apakah bahaya ini
kemungkinan menyebarnya itu besar kemungkinannya atau tipis, artinya apakah ini waham, apakah ini syak, apakah ini dzan, itu bukan ulama. Ulama itu kayaknya manggiring napa ujar ahlinya. Di dalam hal ini ahlinya adalah kesehatan. Jadi bukan dokter terutama, kayaknya bahkan di dokter aja tuh ada spesialis menangani corona nih, spesialis paru. Ulang, jadi maksudnya tuh seharusnya kita sebelum berpandir kita konsultasilah dahulu lawan nang lain-lain nang ahlinya. Ketika sesuatu diserahkan kepada ahlinya, maka kehancuran nang terjadi itu sudah pasan Rasulullah. Jadi mungkin di sini karena ini pulang gambaran tuh, komisi fatwa di majelis ulama itu kada sekadar langsung memadahkan mengulah fatwa, tetapi panjang prosesnya. Dahulu kita kasih ini, buka kitab ini, buka kitab itu, ada terjadi diskusi, perdebatan dan sebagainya. Bahkan kita memanggil bubuhan ini, kita panggil bubuhan ini, lalu kena kasih balain lawan nang seorang ulama, seorang tokoh tadi berpendapat pribadi siden, kira-kira siden ini termasuk belum sampai lagi, kira-kira padahal jadi kada ahli juga di bidang masalah virus, kada tahu juga. Bahkan kadang-kadang antara ODP lawan PDP aja kata kawan membedakan. Apalagi nang sudah apakah istilah-istilahnya itu bahayanya nih, kada tahu bahwa ini sudah demikian parah sebenarnya. Perkembangan demikian pesat dari zona hijau itu ke kuning, dari kuning ke merah itu bisa berubah di dalam menit atau jam. Artinya hari ini, pagi ini kita zona hijau, tetapi ketika kita lengah, sore hari sudah kuning, malam hari sudah merah, bisa kita amannya kita kada berhati-hati. Karena dan kebanyakan yang menyebar di mana-mana ini karena kita menganggap enteng. Bahasa kita tuh karena kita mampahawai, kada betah juga di sakalinya kana kita. Asa jauh benar para kita lawan Cina. Gitu tuh di mana-mana kisahnya tuh kayak itu tuh, ketika mampahawai, bahkan ketika ada nang mengingatkan malah ditatawakan, malah dia sudah nang terserah ini hanyar sunyi. Kan kayak itu bilang nang orang nang awal-awal sudah mengingatkan itu masing-masing dihujat aja tah. Tetapi sudah terjadi kayak ini, sudah kasusnya luar biasa, hanyar beratan sunyi mengakui jakanya mulai samalam kita pengarannya social distancing mungkin kada separah ini. Boleh jadi kayak itu kayaknya. Jadi ini sabuting dulu nih supaya jadi ulun maaf aja malam ini mungkin misalnya tadi ulun baca habis kalau sudah tadi jadi mudahan paham beludi kayaknya itu kada ulun artiakan lagi, kada ulun anuakan lagi. Nang penting ulun hendak pandir masalah corona. Jadi amunnya tadi amunnya tak salah karena dianggap salah kan berbahaya benar jadinya. Lalu disinilah tadi nang kasihan aja bang gak kawanan di majelis ulama dianggap salah tadi, padahal nya kada tahu proses sampai keluar fatwa itu nang panjang bukan saurangan manusianya nih, banyak fatwa majelis ulamanya dan ini orang-orang nang ahli kitab berataan kayak itu tuh supaya diketahui walau sekali lagi maaf umurnya mungkin anum-anum dan ulun sing aja nang anum-anum ini karena ulun menuruti Sayyidina Umar juga. Menuruti Sayyidina Umar itu nang diulah tuan qadhinya Sayyidina Ali masih anum, nang diulah penasihatnya Sayyidina Abdullah ibnu Abbas umur 15 tahun. Jadi orang kayak itu aja sudah mengikuti orang bahari kayak itu tuh nang katuju nang anum ini nyaman, ringkas ya tuh nang tuhannya mangga sudah macam-macam ngalih di apalagi seorang ulun kan anum juga. Ngalih menyuruh lawan nang tuha ya kalau menagur ngalih makinnya menyarik ke. Jadi makanya nang tuh ulun anak di atas saja penasehat lah dewan apakah ngarannya kayak itu. Cuma ini tadi nih kadang-kadang ada sebagian orang tadi nang anum-anumnya nyata pandang mungkin karismatiknya kurang dan sebagainya. Jadi jangan tertipu dengan karismatik lah. Ini masalah ilmu. Dan ini masalah tanggung jawabnya besar gitu. Kalau bubannya kan kada tahu ini tanggung jawabnya besar, tahu benar tanggung jawabnya besar. Karena tahu tanggung jawab inilah maka kita berikhtiyat bismillah. Berat ini masalah fatwa nang kakak ini yang berat. Cuma janganlah sampai dipunis salah itu nang bujur aku hadang-hadang dahulu kayak itu tah. Pian nampak kayak itu dalil pian alasan pian sudahkah konsultasi ke sini piannya adakah bepandiran lawan ulama nang lain. Jangan pendapat benar aja dari pada dasar menetapkan bahwa ini mafsadahnya mau humah. Sementara
Kalau menurut kesehatan itu jaka bahasa kitab, cumanya maaf juga pelang bukan kesehatan ini kada bisa juga pelang baca kitab jadi ngalih bahasanya entah. Ini namang gabung antara bahasa kesehatan lawan bahasa kitab nih ngalih bener nah. Itu nah bahasa kesehatan tuh jaka diulah ke bahasa kitab itu mafsadah maznunah. Kuat sangkaan. Dan ini sudah terbukti. Artinya dasar banyak benar sudah nang kana nang terjangkit kayak itu nah daripada orang-orang nang gara-gara kita kumpulan nah. Inya satu-satunya penyebab menjangkitnya ini karena kita taparak. An barang aja taparak lawan di manakah taparaknya tah. Jadi makanya salah satu caranya menghindari supaya orang berkumpulan sebenarnya secara umum kayak itu. Kan cuma tadi sampai ada nang khawatir tadi tuh gara-gara fatwa ini kayaknya berapa banyak orang Islam jadi munafik. Kan barang siapa meninggalkan sembahyang Jumat 3 kali berturut-turut maka dikutiba minal munafikin. Itu apabila kada ada uzur apa-apa. Jadi makanya fungsinya fatwa majelis ulama itu untuk menjelaskan bahwa 3 Jumatkah kita nih 10 Jumatkah karena nih selama bahaya ini belum hilang itu kada bata hajatuh kepada munafik kada Allah akan memaafkan aja karena ini memang rukhsah nang diizinkan oleh syariat. Nah, itu aja seharusnya tadi. Jadi makanya fatwa ini sebenarnya untuk menenangkan hati kita. Alhamdulillah nih apa istilahnya instansi kah pengarangnya tuh nang memang berwenang itu sudah mengeluarkan fatwanya sudah berizin kan yang paling berwenang untuk mengeluarkan fatwa ini ya ngarannya kan komisi fatwa aturannya tanang aja kita umpati aja ke bahasa kita sederhananya kayak itu tak ancamanya kayak itulah tadi tuh ada nang umpat juga komentar nang bahkan dengan bahasa nang itu tadi itu berarti komisi fatwa itu sama aja lawan mau ulah orang munafik beratan kayak apa karena dosanya di sisi Allah ini amunnya salah. Namun yang sudah berijtihad itu kada termasuk itu orang nang kada ahli ijtihad lalu berijtihad kayak itu nang ganal bahayanya nang kita ini kada termasuk nang ajaran sesat nang kakak itu tadi nang patwa sesat kayak itu tuh nang betamat sambahyang nang bulan puasa kada usah puasaan kayak itu puasa batin aja sambahyang batin nah itu tuh nang berbahaya nang ini hasil ijtihad dengan ilmu nang cukup. Nah, bahkan mereka sudah mengikuti penataran cara baulah fatwa dan sebagainya lebih insya Allah lebih ahli lah daripada nang kada di komisi fatwa katanya orang yang sudah terjun ke bidangnya ini mendalami bujur-bujur jadi kada perlu takutan bahkan ada yang memadahkan majelis ulama ini seakan-akan itu termasuk di ayat waman adzlamu mimman mana'a masajidallahi ayyuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Paling zalim manusia ajar Allah adalah orang yang menegah manusia datang ke masjid. Itu supaya diketahui juga nih tuan guru nih itu ayat lah. Jangan diarahkan ke komisi fatwa, masya Allah tak lalu benar. Itu kisahnya orang-orang kafir di Syria bahari kayak itu karena itu masih dikuasai Romawi bukan Romawi itu menghancur masjid Baitul Maqdis itu asbabun nuzul yang pertama atau asbabun nuzul yang kedua itu adalah orang kafir Mekah musyrik Mekah itu menahan Nabi kita dan sahabat-sahabat hendak umrah lalu terjadi perjanjian Hudaybiyah. Masa majelis ulama dipadahkan nang kayak itu sekadar memberi fatwanya jauh benar cuma kayak itulah tanda-tandanya belanya sudah kada katuju tadi dicecariakan dalil gesan orang kafir dipasang katuan guru lalu jauh benar kata jadi seakan jahat benar tadi fatwa nang jadi ya tolonglah di hadani aja kayak itu tolong dimaklumi lah kayak itu tuh ini gesan kemaslahatan umat kita juga gesan kebaikan gitu. Dan kita ini hendak benar berarti mudahan lakas ampih bala ini dan inilah tadi ini berulang-ulang namanya rajin melihat TV tuh apalagi ini kan tapi apa lagi bilang TV aja junang dilihatin jadi mana-mana berita corona aja pasannya sabuting aja amun hendak lakas ampih maasi-asi napa ujar pemerintah jangan tapi keluar rumah itu rajin-rajin basuh tangan ya kalau lah tangan jangan tapi dijabayakan ke montong ke mata ke hidung ke telinga kayak itu dan kalau luang-luang nang lain sabujurannya kayak tata
nya karena di tangan tadi masuk di luang montong, di hidung, di telinga, atau bahkan di luang nang lain bisa juga tuh virusnya kayaknya bersusupnya. Ada juga nang makai dalil kaita sebuah hadis, idza ahatun nazalat minas sama surifat an umaril masajid. Ada sebuah hadis ujar Nabi, bala penyakit bila inya turun dari langit itu akan dijauhkan Allah daripada para orang-orang yang memakmurkan masjid. Orang-orang yang katuju beribadat di masjid itu dijauhkan Allah daripada bala penyakit nang diturunkan dari langit. Jadi lalu inya memaham di sini pahamannya kayak itu. Kenapa maka dilarang di masjid? Padahal seharusnya di masjidlah kesembuhan itu tadi. Jadi aturannya biar akan berkumpul di masjid malah kayaknya habis bala. Nah, ya pertama dulu itu jangan terlalu sederhana lah memaham hadis gitu. Coba perhatikan lagi gitu. Bala, nah kita ulangi lagi itulah. Jadi paknya kadang-kadang perlu taliti, makanya tuh asa paham sudah baca pang lagi sekali, pak asa paham sudah lagi sekali pang kalau ada nang terlewatkan. Jangan kesimpulan pertama langsung sapan jadi berarti kayak ini adang-adang bujur kah kata kah. Coba perhatikan lagi lebih teliti. Itu karingkasannya aja, Allah kada menurunkan bala di masjid atau di orang-orang nang rajin ke masjid. Itu dahulu tuh. Seandainya turun juga kada mungkin Allah menurunkan di paling Allah kada mau turun. Masa? Karena memang bala itu hukuman Allah kepada orang-orang zalim, orang-orang berdosa, orang-orang maksiat. Itu dahulu tuh. Masa orang beribadatan diturunkan Allah penyakit lah habisin orang kada hendak lagi beribadat, orang beribadat kayaknya datang bala. Jadi sampai saat ini kita lihat bala itu turunnya di mana? Tahu aja sudah beratan asal usulnya di mana? Di masjid dah kada kala di pasar kala. Tetapi permasalahannya ketika ada nang tertular ini lalu ke masjid itu mungkin benar bahwa ini akan menularkan di masjid dan ini sudah terbukti. Jadi jangan dibulak-balik pemahamannya. Kita ini menjaga jangan sampai karena masjid jadi penyebaran ini karena karena kita ke masjid maksud kita baik tetapi malah karena berkumpul lawan orang banyak di situ dan ini sudah terbukti tadi kan ada masjid di Jakarta di Kebun Jeruk di mana itu nang soalnya positif berapa ada 40 ke berapa 73 orang kan gara-gara ada di situ beberapa orang nang positif lalu ada akan tablik akbar kan jadi kenyataan dan banyak lagi kita kada usah bahasa sambatan lagi lah tahu aja sudah nang banyak membawa ke Kalimantan ini juga datang pertemuan itu kalau lah bukan nang katuju kumpulan di masjid juga akhirnya tah kan jadi jangan lalu kenapa ini bukan kontradiksi antara hadis lawan kan kenyataannya tadi makanya jar ulun ujar Allah di Quran itu ittaqu fitnatan la tusibanna alladziina zalamu minkum khassah. Napa garang artinya memang bala itu turun gasan orang zalim asal usulnya tuh kayak itu tetapi bukan berarti imbanya sudah turun kada dijangkitinya orang-orang nang kada zalim. Karena ini bukan masalah takwa kada takwa lagi siapa petaparak terjangkit siapa kada tahan daya tubuh bisa kena itu kada peduli cuma bedanya tetap aja seandainya orang beriman terjangkit lalu nya mati sekalipun ya ngaran orang beriman tetap orang beriman orang saleh tetap surga itu aja perbedaannya bukan berarti umat Islam kada batah terjangkit orang saleh kada batah kena kada sama aja gitu sebagai manusia sama-sama kena. Bahkan ada orang kafir daya tahan tubuhnya kuat betatai kita lawan orang Islam lalu ada orang bapaknya bisa aja orang Islam nang kena karena ini bukan masalah Islam kada Islam penyakit ini kada tahu nya corona ini kada pinandu nang Islam nang kada kan makanya ayatnya umum kalau tadi ittaqu fitnatan la tusibanna alladziina zalamu minkum khassah itu ayat panjang pulang tuh diartikan supaya kita jangan berbuat zalim kayak itu tak cuma apabila sudah ada kita harus waspada juga jangan pernah merasa kita orang Islam kada betah karena kita sudah berwudu berapa kali sehari kita orang ahli ibadah kada betah karena buktinya saling banyak kan orang Islam karena jadi jangan memaham hadis tadi nang ida ahatun nazalat
minas sama surifat an umaril masjid, itu dalil untuk menyuruh kita rame-rame kita ke masjid. Jangan sampai kayaknya malah dengan rame-rame ke masjid, rame-rame berkumpulan, kalau pina makin cepat statusnya berubah. Dari hijau ke kuning, dari kuning ke merah tadi tah. Nah, kabar sunyi banyak sudah banyak nang kana. Nah, padanya seharusnya karena ya cuma ngalih kayak itu tuh lah aturannya bertanggung jawab karena nang manyuruh ini namanya sudah terjadi pian bertanggung jawab lah kado juga pang. Nah di situ permasalahannya ta. Ya kalau lah artinya seandainya terjadi kayaknya kita bicarakan, kita izinakan orang berkumpulan lalu kayaknya banyak mewabah di daerah kita, siapa nang bertanggung jawab tah mesti bersunyi, mesti buka tadi nang asalnya kuriak menyalahkan majelis ulama. Nah sekarang banyak kita izinakan kayak ini pang terjadi. Nah itu contohnya tadi tuh memaksa di Jakarta tadi tuh memaksa padahal sudah dilarang, sudah kami ingatkan, ujar polisi itu ada di TV tuh, sudah kami ingatkan tapi mereka tetap ingin melaksanakan tablik akbar ya. Dan sekarang manahnya orangnya nang bakaras-karas tadi. Bahkan ada tuan gurunya nang petenteng, kalau ada virus corona panggil kami, ya, virus corona akan lari karena kami tidak akan takut kecuali Allah, ujar tuan gurunya tuh. Mana kau ini tuan gurunya, jangan sudah karena juga tuh. Ya kadang kau ditantang kayak itu, ini bukan masalah. Ya memang iman itu penting, takwa itu penting gitu. Cuma memang sudah nangka ini model kayak api jangan ditantang, tetap aja loyoh nangaran manusia. Binatang buas jangan ditantang, tapi tay dimakannya juga. Bahkan ada lagi gitu, ada nang membawa dalil tersebar juga nah. Nah apa dalilnya? La adwa. Nah ini dipakai hadis Nabi. Jadi ujar Nabi la adwa wala tayarata dan seterusnya kayak itu tuh lah. Cuma nyulun hendak ulun garis bawah itu la adwa aja. Ujar Nabi tidak ada penyakit yang menular. Kayak itu dari Nabi tuh la adwa, tidak ada penyakit yang menular. Jadi ujar kayak itu, ini Nabi sudah memadahkan penyakit tuh kada menular. Lalu ujar dokter kesehatan penyakit menular. Lalu pertanyaannya sederhana, pian hendak umpat Nabi kah, umpat dokter kah? Kan asa bagus benar itu pendapat tah jenius mantap. Cuma tadi hadang dahulu kayak itu kah cara memaham hadis? Di dalam hadis nang lain bahkan tuh bakawan aja tuh dalil-dalilnya tah ujar Nabi firru minal majzum firaraka minal asad. Larilah kamu dari orang yang penyakit juzam, lepra, sebagaimana berlarinya engkau daripada singa. Berjauh je Nabi ada orang karena penyakit lepra sebagaimana ikam melihat singa lah kasih buka. Nabi juga nama madahakan, tapi nama madahakan penyakit itu kada menular. Nabi juga nama madahakan. Nah, cumanya tadi nang bagian kedua ini kada dibacakan, nang pertama tadi aja. Karena mau nang kedua ini kan cocok aja lawan dokter namanya nyuruh aja tadi. Jadi penjelasannya kayak itu. Nang pertama dulu harus dipahami. Nah, pagara maka Nabi memadahkan la adwa karena ada orang mengira penyakit itu menular dengan sendirinya. Tetapi sebenarnya kadada nang menular dengan sendirinya. Dibalik daripada semua itu Allah nang menularkan, Allah nang mendatangkan penyakit. Si A hakikatnya pandir hakikatnya karena penyakit, lalu si beparak si B, lalu si B karena itu nang ini jangan dipadahkan kalau secara hakikat si B itu gara-gara si A, tetapi itu dapat penyakit dari Allah juga tanpa izin Allah. Si B kada pernah kawa mendapat penyakit, si A kada kawa pernah memindah penyakit. Jadi ringkasnya aja nang la adwa itu ngarannya hakikat. Adapun nang firru minal majzum atau firra minal majzum firaraka. Ini firaraka apa berarti firra atau nang bujur. Firra minal majzum firaraka minal asad itu ngarannya syariat.
Jadi sederhana benar itu kada perlu lah kita pertentangkan antara dua hadis tadi. Artinya memang Allah nang maulah penyakit, tetapi secara zahir syariat kita wajib berusaha berikhtiar untuk menghindari nang balum karena berubat apabila sudah karena. Cuma antara dua tadi mana bagusnya menghindari lawan berubat, lebih baik menghindari. Ulang dah ya kalau lah disitulah tadi al-wiqayatu khairun minal ilaj. Jadi mohon jangan lagi hadis la adwa ini diulah alasan untuk kita kada maasi lawan pemerintah, lawan kesehatan dengan alasan ini dari Nabi. Jadi ujar kesehatan itu salah, nang bujur nyata benar sudah bujur Nabi kada kayak itu cara memaham hadis. Dan kawan-kawan di Komisi Fatwa tahu benar hadis itu tuh tahu benar bubuhannya tah. Cuma kada kayak itunya memaham, jadi makanya fatwanya tetap tidak. Ada juga pulang kayaknya, nya banyak nak. Tahunnya tang malam tuntung kadakannya no. Sudah juga buka puasa, sudah juga kalau barataan insyaallah nang di rumah adalah mudah-mudahan amal ibadah kita barataan diterima oleh Allah, amin ya rabbal alamin. Sudah benispo, sudah puasaan, sudah ya kalau lah kan buku baru pulang nih mudahan dengan kebaikan aja isinya. Ada fatwa, inilah fatwa majelis ulama inilah. Itu harus mempertimbangkan dasar-dasar maqasidus syariah ngarannya terutama memelihara 5 macam nang wajib dipelihara. Ada hibzuddin, ngarannya ada hibzun nafsi, kemudian ada hibzul mal, kemudian hibzun nasal, hibzul akal. Ya kalau lah ada 5 macam. Percaya aja tuh ulama percaya aja, cuma kadang-kadang ada nang salah paham. Nah di sini pulang nah. Nang salah pahamnya tuh kayak ini. Kita takutan ke masjid, kada ke masjid. Artinya bahkan tadi meniadakan kewajiban Jumat demi menyelamatkan nyawa manusia karena dikhawatirkan karena penyakit. Sementara sembahyang itu adalah bagian daripada agama kita. Jadi dengan meneruskan sembahyang Jumat dan meneruskan sembahyang berjamaah, meneruskan kegiatan agama, itulah memelihara agama. Sekarang pertanyaannya, mana yang lebih penting, mana yang lebih tinggi derajatnya, memelihara agama atau memelihara diri? Jelas memelihara agama lebih penting. Buktinya kalau misal agama kita diserang, kita wajib berperang biar mati sekalipun membela agama. Jadi dikalahkan membela diri. Nah kenapa maka sekarang ini membela diri diutamakan daripada memelihara agama? Memelihara agama, nah ini apa tadi? Apa ngarannya tadi? Hak jawab. Memelihara agama bukan sekadar melaksanakan sembahyang Jumat. Jadi makanya tadi contohnya nang tadi, kalau agama kita tuh diserang, dihendak dihilangkan orang di Indonesia, kada boleh lagi ada agama Islam. Wajib agama orang lain, misal itu kita wajib berperang, kita bela nyawa kita korbankan demi agama. Itu arti membela agama. Itu arti hibzuddin. Termasuk aja nang kita kerjakan ketika ada ajaran-ajaran sesat nang kada cocok lawan syariat Islam, itu majelis ulama jangan berdiam kiawi. Ulah undangan, siapa lagi guru nang betamat sembahyang kita kiawi. Kalau perlu kita sidang kerjasama lawan bakor pakam, karena ini akan merusak agama. Karena dikira orang tuh agama Islam nang kayak itu nang bujur. Jadi amar ma'ruf nahi mungkar, tadi perang sabil. Itu arti hibzuddin. Adapun nang ini, siapa nang melaksanakan agama amun orangnya matian? Jadi supaya dipahami lah ini kada jangan disangkut pautakan kasih itu ta. Jadi makanya Allah sendiri nang mengizinkan itu tadi ada garing, ayo kada usah. Amunnya itu biar aja garing nang penting sembahyang karena ini urusan agama, biar aja mati kada kayak itu permasalahannya. Jadi harus tahu kapan hibzuddin, kapan hibzun nafas. Kayak itu tuh lah. Jadi ini demi memelihara agama juga ujung-ujungnya kayak itu nah.
Nah, dan ini sesuatu yang diizinkan oleh syariat gitu tuh. Jadi ada azimah ngarannya tadi, dalam keadaan azimah tuh nang kada kawa kada mesti digawe tadi, wajib berjumat bagi seluruh laki-laki mukallaf ketika kada ada uzur dan kada musafir ya kalau lah. Nah, itu azimah ngarannya tuh hukum seadanya. Tetapi dari azimah itu mudah benar berpindah kepada rukhsah. Nah, karena alasan-alasan kadang-kadang ringan aja. Nah, jadi ada hibzul mal. Hibzul mal tuh di bawah daripada hibzul nafsi. Ada kisah zaman maling, zaman perampok kayak itu tah. Kita ketakutanan nah, amunnya kita berataan ke masjid, kayaknya ada nang manaiki, apalagi sudah ada beberapa rumah kamalingan. Misalnya kebetulan lalakian berataan di rumah misalnya, itu boleh saikong atau berdua kada usah ke masjid menjaga harta. Kan sampai kayak itu tak. Jadi di dalam agama tuh Allah tuh kada tenang mempersulit benar. Cuma kita benar aja. Jadi seharusnya masyarakat tuh berterima kasih lawan MUI nang sudah mengeluarkan fatwa kada usah berjumat. Alhamdulillah aku kada berdosa lagi ngalih kada. Tapi kadang-kadang tadi malah sudah diberi nang ini hendak benar berjumat, pina nang menganjur hendak benar. Kayaknya nang sudah musim anu pina kada tapi bersemangat benar juga. Nah, jadi kadang-kadang lebay. Bahkan ada nang ulun bicarakan bang sudah nang minggu lalu tuh pasar kenapa mau kada ditutup jaga itu teh. Masa nyepat tua pasar ini kada ada di tangan MUI itu dulu nang penting lah. Ini masalah kan nang dikhawatirkan tadi berdosa atau kada orang kada berjumat lalu berijtihadlah dengan segala macam tadi bahwa insyaallah kada berdosa lagi gitu. Keadaan ini sudah cukup aja alasan untuk meninggalkan Jumat itu boleh. Kan hari hujan aja tuh boleh aja kita kada berjumat ya kalau lah kan gak garingan boleh aja kada berjumat tadi menunggui orang garing banyak benar alasan-alasan uzur Jumat atau azar Jumat itu saling banyak kan itu. Jadi ini insyaallah masuk aja sudah di dalam azar Jumat uzur Jumat kayak itu selesai aja sebenarnya tak seandainya kada kita perpanjang cuma nyata deh dikias ke pasar pulang kayak itu nah. Dan adapun pasar itu lain kisah pulang kayak itu masalah orang bercari. Namunnya kada diberiakan siapa ini belum ada lagi nang kawa anu makanya kita memang status perlu juga paham tuh. Sekarang ini statusnya kita masih ngarannya masih social distancing. Kan mengerti juga kah kayak itu mudahan mengerti kayak itu. Tetapi apabila nang kainnya jaga bahasa kita nih kada katahanan lagi sudah social distancing nih artinya entah banyak nang kada masih lalu sudah mulai kasus makin banyak kena nang mantok kita nih ODP aja sudah lalu jadi PDP dari PDP kena positif dari Saikong jadi bersapuluh dan seterusnya itu bisa dirubah Jakarta sudah apa ngaran Sulawesi Selatan kalau kada salah sudah nah dari sekedar social distancing artinya masing-masing dengan kesadaran hanyalah disuruh menjaga jarak disuruh mengurangi buat turun di ya kalau yang tapi ada perkumpulan orang banyak lagi itu lalu ditingkatkan kepada PSBB ngarannya entah pembatasan sosial berskala besar. Itu sudah ada sanksi-sanksi karena bagi yang melanggar itu ada pasalnya sudah. Bahkan bisa sampai kepada tingkatan yang paling parah karena ngaran lockdown. Jadi lockdown itu penghabisan benar kayak itu. Itu nang kada boleh keluar rumah sama sekali itu nang model kayak jam malam dijaga tadi bang itu langsung ditangkap aja belinya sudah. Gitu. Jadi jangan sampai menghadang nangka kayak itulah bahasa kita tuh sudah kita masih lah ini bagus sudah mudahan dari sini tadi kita kawa mempertahankan. Jangan sampai kita ini masih zona hijau aja, ayo kita ramyakan masjid. Kalau mbak kita ke masjid langsung berubah jadi kuning, langsung jadi. Ini jiran tetangga kita nah, artinya kabupaten nah ini nah sudah berubah merah. Ya tunggal butingan dari hijau ke kuning ke merah. Ini Rantau sudah merah. Tanjung sudah merah. Kan gitu tuh. Jadi jangan sampai kan apa habisannya kandangan merah juga aja. Kenapa maka merah? Kadang AC. Kita berharap nilai insyaallah nih menyepaham nang kakak ini tadi nilai masih bertahan ya kalau lah. Makanya dalilnya pemulaan disampaikan tuh atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Ini Allah nang memerintah. Taatilah Allah, taatilah Rasul, taatilah ulil amri. Nah, lalu ulil amri tadi ada nang memadahkan bupati. Ada nang memadahkan tuan guru. Hari ini nah, malam ini insya Allah sudah disebarkan mulai sore tadi itu himbauan bersama bupati lawan ketua majelis ulama. Cadang aja kalau sudah tuh aman berdua tuh
Masih kada percaya aja lagi, nah kada kau lagi ya. Sama-sama tuh kami sapandapat dan kada ada kalau dibari bupati berapa sidin ya kada ada bujuran kada ada berduduitan apa-apa nah. Kalau disogok sidin 100 juta misalnya supaya tanda tangan kada ada. Percaya aja kalau demi masyarakat, demi umat Islam gitu aja, demi keselamatan bersama kada ada demi nang lain lah. Demi itu kan tahulah kalau di Martapura itu kulit wadak tah mandai itu orang Martapura demi jadi makanya banu guru demi kulit wadak ya sudah nggak itu boleh bersumpah. Bahkan ada nang kayaknya juga pulang lawan majelis ulama nya kabobanyakan manusianya nah. Itu aja gereja masih aja lagi di gunung situ, nah masih aja lagi mengadakan kebaktian. Kenapa maka majelis ulama kada menegur itu? Masya Allah. Memangnya gereja di bawah majelis ulama juga? Bukan gereja tuh ada majelis ulama tersendiri. Ya kalau lah masa tak kita juga jadinya kehendakan menyalahkan kami kayak itu tuh sadangnya. Dan panjang umur. Gereja di kanu kami juga disariki orang bener ya kami menutup gereja hanya Jakarta menutup lagi jadi ini model kayak itu. Ini kalau masalah orang Islam majelis ulama, masalah orang Kristen ada juga apa tuan gurunya ada juga apakah pandita-panditanya ngaranya itu kasih itulah kan apa maka pian maka dibiarkan aja jamaah pian ya kalau lah masih di kada takutan karena ulun kada tahunya berijtihad juga kira-kira ada juga dalil-dalilnya tuh. Cuma janganlah kami mau urusin nang kayak itu tadi tuh pasar ka anu kami, gereja ka anu kami juga nang deno kan. Ada kayak itu juga pulang anu aja kada usah dituruti napa ngaranna kada usah dituruti bubuhan dokter nih bubuhan kesehatan ulama ini terlalu benar nang dituruti itu ujar bubuhan dokter bubuhan kesehatan itu ketakutan mereka itu berlebih-lebihan. Karena seharusnya mereka itu lebih takut kepada Allah daripada kepada corona. Kata-kata berlebih-lebihan. Nah ini pulangnya ulun tuh setiap kata tuh harus, ini orang alim tuh harus berpandar tuh harus dipertanggungjawabkan kata-katanya itu. Nah bujur pandir pian tuh kada kayak itu. Apakah bujur bahwa dokter kesehatan itu ketakutannya berlebih-lebihan? Untuk mengetahui berlebihnya ada berlebih-lebihan, ada pas-pasan, ada kurang. Ya kalau lah itu kan bahasanya kayak itu lah. Nah ini kada berlebih-lebihan, ini pas-pasan aja nih wajar. Karena ini ketakutan nang wajar. Di sini ketakutan nang berlebih-lebihan. Di sini nang pina kada takutan, padahal perlu takutan. Ya nang menantang-nantang. Jadi memang nang bujur tuh khairul umur ausatuha nang pertanganan. Tetapi bahwa itu berlebih-lebihan itu harus ada dasar. Napa garang dasarnya bahwa itu berlebih-lebihan? Karena dokter dan lain-lain itunya lebih tahu daripada kita permasalahan penyakit ini. Jadi amunnya lebih takutan daripada kita lawan Allah tah. Itu nabi, aku jadi nabi paling takutan lawan Allah kenapa? Nah, karena aku paling mengenal Allah. Jadi ketika dokter lebih tahu masalah bahaya corona, mereka lebih takut tuh wajar. Jadi kita nang menilai oh dokter itu berlebih-lebihan, kadang dulu memangnya pengetahuan kita terhadap penyakit ini seberapa besar. Amun kita kada tahu juga kada usah menilai orang berlebih-lebihan kalau seorang nang tersalah. Kayak itu pulang makalahan dada tah. Ini tuan guru juga nah. Jadi kami tadi nih maksudnya itulah kami itu berpegang di dalam fatwa itu banyak kepada istilahnya pendapat dari praktisi kesehatan karena memang mereka ahlinya di situ permasalahannya tah. Bukan mengikuti orang yang takut berlebih-lebihan kada, mereka itu jadi takutan karena mereka ahlinya. Siapa lagi nang kita turutian di dalam masalah ini selain daripada dokter nangnya paham benar, tahu keadaan sampai hendak menangis-nangis buhan dokter tuh kalau sudah berkisah lawan bubuhan kami pian kada tahu jadinya masalah APD, kata-kata APD aja ini banyak nang kada mengartinya alat pelindung diri. Sedikit benar kami berisian jadinya amunnya ada itu saikong, seadanya saikong aja nih ada di kandangan di Kabupaten Nusa Selatan ada pasien 6 positif lalu dirawat itu APD-nya cuma tahan sampai 10 hari habis. Itu saikong, amunnya berdua bang, kata kawan saikong kata kau dirawat apa-apa lihat akan seadanya sama matinya aja lagi. Padahal minimal kan 14 hari. Ada gampang.
ini masker nang ada nih aja najanya itu nang paling harat tuh itu ngarannya masker 95 itu 95% aja kalau Bandung nang tersebar nang standar nang kain tipis itu cuma kawa sekitar 80. Adapun nang pian pakai nang beulah saurang itu antara 50 60. Nang memenuhi standar tuh ngalih benar itu harus nang 100% itu. Apalagi nang kayak itu dianjurkan sekali pakai pulang harganya saling larangan dan di dunia berabut deh nih. Mesti tak ada hulu bubuhan nang sugi-sugi Amerika ternyata benar disimpaninya Amerika kadinya tarung di jurungnya kan kita tapi di jurungnya kan kita nang lalabihan anehnya bener aja. Jadi kita harus memaklumilah sedih sabujurnya tubuhan praktisi kesehatan untuk ada nang lebay tadi tuh jawabannya kada berlebih-lebihan. Jadi makanya mereka mengharapkan benar bantuan kita tolong kesadaran masyarakat supaya ini cepat hilang. Ini banyak sudah di Italia ini banyak nang menyerah sudahnya lihat aja kami kada kawal lagi jadi daripada kami mati. Berapa ribu tabangkal orang kayak itu nah dilihat kada ada lagi nang kau mau obati rumah sakitnya kada bermuatan lagi menguburakan kada ada hakunnya lagi orang bukahan kan dia ino kita orang nang sudah mati hendak dikuburakan gitu banyak nang ditolak orang kayak apa menengah kayak ini keadaan masyarakat kita kesadarannya rendah benar datang di mana kita hendak saling bantu membantu nah lalu ada sebahagian ulama nang masih peduli tadi dengan ilmu pengetahuan dengan kesehatan malah dihujat pulang disalahkan pulang. Nah, jadi ini sebenarnya nih sebelum ayolah tampulo kayak itu aja maksudnya nih tampulo kita masih zona hijau masih PDP-nya 0 positifnya 0 lagi walaupun ODP-nya banyak sudah kita nah jangan sampai status ini meningkat ayolah didengarkan himbauan pemerintah himbauan ulama. Ada juga semalam kritikan lawan ulama kayaknya ulama itu aja dengan fatwanya ini model lempar bola disampaikan itu kada dijaga lagi kelanjutannya lalu di masyarakat ada pro kontra dan sebagainya ulama kada turun. Sebenarnya ya memang tugas kita menyampaikan fatwa itu seharusnya fatwa itu didengar lalu dituruti selesai sebenarnya karena fatwanya jelas bahkan kita itu bekerja sama lawan gugus tugas ngerja gugus tugas itu pulang nih supaya tahu juga itu adalah satu organisasi yang dibentuk pemerintah khusus gesan penanganan COVID-19 ini dan ketuanya ini adalah Pak Sekda kita anggotanya macam-macam lengkap bebuhan segala macam lah tak kumpul di anggotanya itu polisi ada tentara ada kesehatan ada tuan guru ada dan lain-lain. Jadi kita kerja sama lawan itu tolong disebarkan kemana-mana. Tadi itu bagi kita itu sudah lebih daripada cukup. Bahkan kita tugaskan ketua-ketua MUI untuk menghubungi di kecamatan MUI kecamatan untuk mendatangi masjid-masjid desa-desa supaya disebarkan ini. Kan sudah juga. Cuma permasalahannya kan apa kontroversi? Inya tuan gurunya nang ada maasi ini nang jadi. Jakanya tuan guru mendukung baritaan selesai kan ada pro dan kontra kan masyarakat maasin lapor tuan guru. Nah sebenarnya jadi tuan gurunya ini nang kada sapendapat lawan ini nang bener bahkan ulun cenderung jakanya pian kada sapendapat ayo kada usah dituruti cuma kada usah di masyarakat bepandir kayak itu seharusnya kan lebih adil lagi kayak itu karena kita menghormati perbedaan pendapat itu sebujurnya kayak itu tetapi ketika ada kesan di masyarakat bahwa MUI tak salah kayak itu nah itu nang jadi panjang jadinya kayak itu nah bahkan pemerintah tak salah bahkan saduniaan tak salah. Kenapa gara maka dunia tak salah tuh? Karena di Makkah itu tak salah menutup Masjidil Haram itu tak salah. Karena di dalam Al-Qur'an itu waman dakhalahu kana amina ujar itu apa ayatnya dipakai nang itu tak? Nah, cuma ulun kada hendak menanggapi itu karena lawan bukan ulama Saudi aja pulang suruh berhadapan sidin tah. Percaya kita nih walau mereka itulah bahasa kita itulah walau mereka itu berbeda mazhab lawan kita tetapi masalah fatwa untuk mereka kita percaya mereka itu kada sembarangan mengeluarkan fatwa seharusnya kayak itu aja barang dahulu jangan mudah-mudah hingga menyalahkan lawan ulama karena ulama tuh kada gampang. Jadi ulun itulah salah satu contoh pengalaman di Mekah nih. Jadi walaupun ulun terus terang aja ulun kada umpat Wahabi, jawaban kita maklum aja sudah. Tetapi ketika ulun menghormati kayak itu ijtihad bubuhan ulama Mekah bahkan ingatakan nah ujar guru barin lah guru sakumpul nih menang masih umpat percaya lawan abah guru nih. Ujar guru, kalau masalah urusan haji
umrah dan sebagainya urusan di Mekah. Umpati napa fatwa ulama Mekah. Kan padahal ini Wahabi nih bahasa kita tah. Kenapa maka sampai guru itu? Karena ujar sidin mereka itu lebih ahli daripada kita. Ampun benua itu lebih ahli daripada pendatang. Nang seorang ke Mekah sekali sapa. Itu. Jadi maksud ulun ketika mereka itu melarang orang berjamaah di masjid itu sudah dengan pertimbangan macam-macam, sudahlah kita serahkan, kada usah dikritik lagi orang Mekah. Ternyata kan sampai ke seluruh dunia habisnya tak ke benua kita kayak itu juga. Nah, jadi nang menyalahkan itu tadi itu nang berlebih-lebihan gitu. Jadi salah satu kasus tuh nang ulun ketahui waktu ulun di Mekah itu mungkin tahun 2000 berapa itulah 2009 atau 2010. Memperluas tempat sa'i. Jadi ini tempat sa'i sini. Saparo gasan dari Safa ke Marwah, Saparo dari Marwah ke Safa. Asalnya itu. Lalu nang ini diulah jadi satu jalur aja. Beulah bahasa jalur ke sini. Jauh bener tak? Jadi dari Safa ke Marwah jalan hanyar. Ujur orang tuh bisa talalui rumah Abu Jahal bahari itu jadi sebelah situ ya kayak itu tah nang itu. Berarti seakan-akan kan kada sah nenang sabuting sini sudah kada sapa lagi. Tetapi ternyata apa banyak ulun pelajari, ulun betakut-takut kayak itu, bahkan ada di internet lah ada ulun pelajari kenapa kisahnya maka sampai diperluas pasaian enggak. Sekalinya apa? Itu ulama memang nang tokoh-tokoh nang sampai ada umur hampir 100 tahun rasanya ulamanya tuh hadir berataan tuh. Jadi ya tadi ulun ini kayaknya pendapat kolektif. Kadang-kadang nang mengeritik ini pendapat pribadi aja seorang kalah sabujurnya cuma parasa bener aja asa alim pada orang enggak eta. Itu mereka tokoh-tokoh ulama itu berkumpulan sampai mereka itu diteliti memanggil nang ahli apakah di bawah sini nih itu gunung Safa itu saitu hajakah atau lebih luas ke bawahnya kan. Itu sampai diteliti dibor ke dalam tanah, ternyata seluruh pasaian nang ada itu masih di dalam lingkungan gunung Safa tetapi ukuran nang di bawah tanah. Karena batu-batunya tuh diteliti ini sudah ampih batu gunung Safa, nang ini sudah ampih batu gunung Marwah, sampai guys lah hanyar mereka menetapkan fatwa kada nang asal bener aja. Kan mendayon guru bahari umpati aja guru. Jadi artinya kita tanang-tanang aja kita jalan sini. Ini kada bahari Nabi kada jalan sini, Nabi di situ. Lalu kita besampukannya ada tuh nang mengerase. Padahal ini sudah diulah jadi satu jalur aja dari Marwah ke Safa aja. Cuma seorang hendak nang kaya bahari kita sampuk lawan orang karena orang satu jalur. Dirampak orang juga tajungkang juga kan pasan guru kayak itu tuh. Ulun ingat nggak kayak ini kadang-kadang guru tuh bijaksana bener sidin mah anu kayak itu tuh. Masalah bulan puasa, masalah raya kan gitu guru tah. Ini pasan sidin salajur tah nang ulun ingatakan tah. Masalah penentuan satu Ramadan, masalah penentuan satu Syawal, umpati aja sidin menteri agama. Kan kayak itu tuh jadi itu bijaksana benar sudah. Itu tah masuk amalnya sederhananya apa nah? Artinya sidin mamadan atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Karena mereka sudah nang bertanggung jawab. Ada orang nang bapadah melihat aturannya balapor dahulu ka kemenak lalu besaksi amunnya diterima hanya dipakai amunnya kada jangan diumpate ayo inya saurangan aja karena inya melihat bulan cuma nang lain padahal kada kayak itu mau sampai ke situ tah. Ya ulun kisahkan beberapa waktu nang lalu tuh ulun saurang ulun mah hadapi ada seseorang ulun duduk para kelawan abah guru itu ada seseorang guru ja ulun tadi bini garing lalu ada bekiau dokter ujar dokter lebih baik bawa ke rumah sakit aja sudah bini piannya diupnama. Kan cuma ulun kada hendak membawa dulu ulun hendak musyawarah lawan pian aja. Ujar nang sila lakian ini tadi murid sidin kan menurut pian kayak apa bah kayak itu lawan guru napa aja sidin turuti ujar dokter aja sidin dokter ahlinya. Ini guru sakumpulnya kayak ini dan itu nang bujur kayak itu tah. Kada nang menyalan bah itu salah dokter tah. Aku nih kasap. Aku nih wali kalau di Asia kada kayak itu tah. Syariat tuh harus disesuaikan. Ya makanya tadi idza usidal amru ila ghairi ahli fantadhiris sa'ah. Namun sudah kada ahlinya nang umpatan bepander kan kacau jadinya dunia kayak itu sabujarannya. Jadi menurut ulun tadi itulah apa nang ditetapkan pemerintah itu secara umum itu bujur aja sudah kayak itu social distancing tadi itu memang pas saja sudah kayak itu. Dan tugas polisi bilanya pina ada orang berkumpulan tagur itu bujur aja sudah ya walaupun ngarnya managurnya mungkin baik-baik aja kada usah kayak polisi India
Ada kalau melihat polisi India dia betinya benar kayak itu pahamannya berlebih-lebihan ya. Kayak menjadi ditagur biasa aja lah. Bahkan tuan guru pun jangan merasa sombong lah untuk ditagur. Ini ada juga tuan guru, amun kami aja jangan ditagur, nang lain silakan ditagur. Entah lalu juga tuan guru bilang, ternyata salah, makanya seharusnya tuan guru hendak jangan ditagur. Kayak apa caranya? Maasi-asi bedahulu. Ini supan aja tuan guru. Ini misal aja ya, kan kayak itu logika sederhana. Amunnya tuan guru lah nih lawan polisi, misalnya ada polisi tuan guru aja. Pak polisi, amunnya tuan guru kadua helm lah jangan jangan ditilang. Bisiki aja. Atau kiau kawan aja kayaknya supan tuan guru, jatuh martabat tuan guru. Amun kada hendak jatuh, taati peraturan pemerintah, sederhana aja sabujuran. Jangan tuan guru mahulu akan melanggar. Seharusnya supan lah tuan guru ya kalau lah. Nah jadi itu kayak itu tak pulang nah. Jadi ulah ini dukungan moral aja nih lawan polisi. Terus pak polisi. Ya gesan kebaikan bersama juga yang menyebut lihat orang berkumpulan. Jadi makanya seharusnya majelis-majelis taklim tadi sudahlah kada usah nih dikarasi aja, bahkan dijaga supaya polisi jangan menegur. Nah ini kada bujur ngarannya nih tuan guru kayak itu. Makanya tadi kita di balai ini nah. Media sosial media. Live streaming live. Nyandak juga kayak itu tuh kawaja ya kalau jangan dipaksakan dada. Yang kena polisi pulang nang disalahkan kasihan kami ini jadinya disuruh atasan menagur, nang ini kada hakon ditagur pulang. Kayaknya maka setakutannya kayak itu pun polisinya. Kayaknya masalah napa ngarannya kami ini melarang orang sambahyang, kami melarang orang beribadat ya polisi tak salah pulang kayaknya jadi bilang hendak menangis juga pulang polisi kasihan polisi. Sampai polisi menangis. Jadi kesadaran kita lah nih berataan gitu nih lah. Ulama juga lah hati-hati juga nih karena tak umpat-umpat menyebar hoax. Jadi ada kisah kayaknya di Cina itu orang Islam kada kena, asalnya kisahnya itu orang kafir nang kena. Jadi lalu orang Cina nang asalnya anti sambahyang, anti lawan orang Islam, melihat umat Islam itu kada-kana makanya umpat sambahyang. Ada nang kada tahu bak kiblat ka mana baudu kada. Ada videonya. Nah, untuk diketahui, ini khususnya gesan tuan guru. Bila mendapat video nang kayak itu, dicek dulu tuh bujura kadakah, karena itu tadi video hoax. Karena apa? Dampaknya apa? Nah, dampaknya itu kembali kepada menyalahkan MUI. Artinya orang di Cina itu dibuka orang masjid malah masukkan ke masjid supaya selamat. Sekalinya di Indonesia aja MUI malah menutup masjid. Tapi pintar orang Cina padahal. Man kayak itu pangbelaluannya kada pintar teh. Orang membaca akan ayatnya inja akum fasikum binabaim patabayanu, harus tabayun dulu, jangan asal dapat di WA langsung disebarkan, langsung diulah dalil ceramah. Kada ada cek dan recek bujur kata itu kisahnya kadakah sekalinya lain itu bulan apa bulan Juli nang sementara sudah di akhir Desember hanya ada kasus corona itu kisah napakah kada tahu juga coba dicek dulu datangnya di mana sumbernya itu. Jangan asal dapat benar aja, apalagi diulah video hoax diulah dalil gasan menghantam MUI kan jauh benar jadinya. Nah, jadi supaya lebih cerdas bersosmed, lebih cerdas. Ada kisah lah sebuteng nah. Nyar jam 10 lewat seperempat tenang aja. Makan sudah juga. Di rumah kada ada gawian apa juga. Malam Jumat ulun maklum aja nih jam 10 lewat seperempat nih kakak-kakak belum guring, cucu belum guring juga lagi. Mungkin nela biasa aja mendengar kisah ini, keluar kisah ini di musim tengah kayak ini, kisah di zaman Sayyidina Umar ibnu Khattab. Cuma ulun hendak maulang kisah supaya tuntas kisah, supaya kita kawan mengambil pelajaran. Gubernur lah Syam Abu Ubaidah Amir ibnul Jarrah, salah satu daripada 10 sahabat yang dijamin masuk surga. Itu diulah jadi gubernur apa tadi? Gubernur Syam. Syam itu Lebanon, Jordan, Palestina, kemudian Israel. Wah ini entah.
itu Syam. Syam itu di bawah kerajaan Romawi. Nah, Romawi Timur, ibu kotanya Konstantinopel. Nah, kayak itu jadi itu masuk Eropa, bahari itu termasuk di bawah jajahan Eropa. Agamanya Kristen. Itu dikuasai oleh umat Islam. Kayak itu aja panjang kisahnya tuh. Walhasil sudah direbut lalu di zaman Sayyidina Umar Ibnul Khattab. Kayak itulah. Nah lalu pada satu saat Sayyidina Umar ini hendak meninjau, artinya ini sebuah dan ditugaskan untuk memimpin daerah itu tadi sahabat Nabi nang mulia Sayyidina Abu Ubaidah gelarnya, ngaran sidin aslinya Amir Ibnul Jarrah. Itu gelarnya kalau Rasulullah sendiri menggelari Aminu Hadhil Ummah. Aminu Hadhil Ummah, orang yang dipercaya di dalam umat ini. Nah lalu Sayyidina Umar berkunjung di tengah jalan. Nah, sebelum sampai lalu ditahan orang, ada sekelompok mahabari hadang dahulu wa ya Amirul Mukminin, di negeri Syam ini sedang terjadi taun. Nah ngarnya taun itu wabah penyakit menular. Nah, jadi ini berkaitan lawan zaman kita wajahnya kayak apa garang kisah bahari kayak itu. Nah, lalu bepandir kesimpulannya aja. Kesimpulannya jadi Sayyidina Umar kita bebulik aja sudah. Kita bebulik aja sudah daripada berbahaya. Lalu ada nang protes. Kita betawakal lawan Allah Ta'ala aja. Amunnya tulisannya kada betahakana. Amun tulisannya kita mati biar bulik tetap mati juga. Itu kesimpulannya tuh. Kena aja dulu aja Sayyidina Umar kita sambayangan dulu gitu lah. Ya, artinya jakanya tadi sepakat beratan ya salah saja, cuma kayak itulah tadi tak ada perbedaan pendapat, ada nang kada sepakat bebulik nih kita taruh sakan aja gitu. Nah imbat untong sambahyang hendak dilanjutkan rapat, tiba-tiba aja datang seseorang sahabat sekalinya tadudi, bukan masbok lagi tadudi sama sekali, masih basah aja, masih titikan lagi wanyar bau udo. Jadi sidin mentok sakit parut bahira padang orang sama, jadi datang orang sudah tuntong. Nah, lalu sambahyang lah berdudi dihadang lah tuntong sama siapa nang ini tadi? Ini Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Ini salah satu daripada sahabat nang dijamin masuk surga juga. Ini di zaman masih orang-orang besar atau kumpulan. Nah. Jadi lalu itu dipandirai pulang, ayo kita sambung tadi rapat nang tunda tadi nah sambahyang. Kayak apa kisahnya? Jadi lalu mendengar, nah maaf jara Sayyidina Abdurrahman bin Auf nih tuntong sambahyang. Aku ada kalau masalah ini ada petunjuk Rasulullah. Nah kayak ini. Jadi maksudnya tadi apa? Sahabat tadi ketika ada dapat tunjuk lalu berijtihad gitu, lalu terjadi perbedaan pendapat. Kalau sudah ada pendapat Rasulullah, kayak apa? Ujar Rasulullah. Nah ini. Ujar Rasulullah, apabila di satu negeri itu terjadi wabah, taun kalau bahasa Arabnya tadi, maka orang yang belum sampai ke kampung situ jangan masuk ke negeri itu. Nah, berarti pas tadi pendapat Sayyidina Umar kita kada usah berikan tadi bujur sudah. Itu bukan sekadar pendapat aja tetapi memang petunjuk Rasulullah. Dan ujar Sayyidina Abdurrahman bin Auf, orang yang berada di dalam kampung itu kada boleh keluar. Dan kayak itu petunjuknya. Jadi nang di luar jangan masuk, nang di dalam jangan keluar. Itu petunjuk daripada Rasulullah kayak itu. Dan secara logikanya apa garang? Itu bagian daripada social distancing. Tadi sebujurnya sudah tuh. Orang nang di dalam itu amunnya keluar dikhawatirkan membawa virus itu keluar. Itu bahasa Inggrisnya imported case. Ini nang terjadi saat ini kan imported case. Kalau ngaranya imported case artinya orang nang di sini lalu keluar lalu itulah tersebar ke seluruh dunia. Kehabisannya gara-gara itu. Nah. Ada nang kita ini pulang bilanya sudah papadan ngarannya local transmission. Nah itu pulang itu nang kedua, nah jadinya dua macam ini pada imported case local transmission. Nah, sekarang Banjarmasin sudah masuk local transmission. Artinya apa? Kada datang di mana-mana lagi, datang di Banua, cuma papadan itu lebih berbahaya lagi local transmission. Artinya ada orang berkeliaran dan kada tahu siapa-siapa berapa jumlahnya nang membawa virus ini. Itu bila lokal transmisi itu, dan ini sudah ke tahap ini. Kalsel sudah tahap lokal transmisi. Lihat aja di internet nang resmi covid19.id kan apakah ngarannya terlihat ya. Kalsel sudah termasuk lokal transmisi. Ampe itu imported case berbahaya ya.
Walhasil tadi bebuliklah Sayyidina Umar kayak itu. Nah, bahkan karena Sidin paling sayang, Sayyidina Umar itu paling sayang lawan Sayyidina Amir ibnul Jarrah. Lalu dikirimi surat supaya disuruh segera ke Madinah. Lalu ditolak, mohon maaf bukan ulun melawan lawan pian, ulun tahu pian ini Amirul Mukminin. Tetapi ulun ini adalah satu tentara nang kada mungkin ulun meninggalkan rakyat dalam keadaan kesakitan gitu. Dan padahal Sidin tahu bahwa ini dilarang oleh Rasulullah. Sudah tahu bahwa kada boleh keluar bang kayak itu. Dan sampai penghabisannya ujar Sayyidina Umar, aku sebagai khalifah memerintahkan kamu wajib tetap kada hakon Sidin. Karena ini sudah perintah Rasulullah bang. Dan ulun minta maaf benar bukan ulun melawan pian kada, tapi ini tugas ulun kada sampai hati melihat rakyat. Dan akhirnya meninggallah Abu Ubaidah ibnul Jarrah dalam keadaan syahid. Lalu, nah ini seterusnya, nah ini mungkin jarang tak kisah. Nah. Sayyidina Umar mengutus Sayyidina Amr ibnul As untuk menggantikan jabatan Sayyidina Abu Ubaidah ibnul Jarrah. Sahabat utama juga, nah, cuma kada setingkat tadi tah. Sayyidina Amr ibnul As ini kada setingkat lawan di bawah daripada 10 sahabat nang dijamin masuk surga. Cuma luar biasa juga, manusia luar biasa juga. Nah, lalu ini nang memerintah kepada penduduk nya kalau anunya itu Ta'un Amwas ngarannya tah. Jadi silakan periksa aja di Wikipedia. Tulis Ta'un Amwas. Pelajari kisahnya itu. Itulah nang memerintah supaya masyarakat itu bubar, jangan berada di satu tempat di kampung. Kita memisah. Cuma zaman itu tuh berbeda keadaan. Satu kampung kayaknya jauh, hanya ada kampung pulang, jauh ada kampung. Kampung itu disuruh supaya keluar pada kampung itu, lalu berdiam di gunung, jangan saling berparakan. Sampai kena mati kumannya. Dan itu berarti ini nang disebut dengan social distancing bahasa wayah ini. Jangan saling kita berhubungan. Dan itulah nang menyebabkan hilang penyakit itu. Jadi itu ijtihad daripada Sayyidina Amr ibnul As. Cuma mungkin caranya benar aja berbeda lawan kita. Ya kalau lah, cuma kita dilarang berkumpul di tempat-tempat umum kayak itu aja, sering mencuci tangan karena keadaan kemajuan. Karena zaman kita ini kan sudah antara satu kampung lawan kampung menyatu, sudah kata kayak bahari lagi. Jadi kita masing-masing penjagaan diri inilah. Kayak itu tuh kisahnya dah. Jadi silahkan aja, ini tahun 18 Hijriah kejadiannya, tahun 18 Hijriah masih tak kumpulan sahabat-sahabat Nabi. Dan kesimpulan terakhirnya apa? Sayyidina Umar itu la yakrahu dzalik, artinya Nabi Sidin sebagai pemimpin kada sarik lawan ijtihad nang tadi, artinya tuh disetujui oleh Sayyidina Umar. Jaka bahasa kita itu ikrar, ditakrir aja, bujur aja sudah. Buktinya berhasil. Gitu. Jadi artinya apa nah? Artinya memang kita mendukunglah nengaran social distancing, self distancing tadi. Memang bujur itu sudah cara untuk menghilangkan siklus perkembangan virus ini adalah dengan kita jangan berkumpulan. Dan masing-masing berada di rumah kayak itu. Jadi insya Allah toh bujur aja sudah. Apa nang disampaikan pemerintah saat ini, apa nang disampaikan didukunglah oleh para ulama kayak itu. Jadi supaya jangan lagi sesudah ini masih kontroversi, terus kada mau tuntung ya kalau lah. Dengan penjelasan kayak ini supaya masing-masing dipahami. Dengan kita maasi napa ujar pemerintah kita, insya Allah inilah jalan untuk mempercepat segera berakhir penyakit ini, mempercepat hilang penyakit ini. Dan karena penyakit ini tadi kita kada saling berhubungan, tadinya akan mati dengan sendirinya, terputus dan cuma belinya kita saling berparakan, saling bersalaman, saling berhubungan, karena ini menyebar ke sini, dan sudah bermula sehat. Nah, bisa garing pulang karena apa habisannya ya kalau lah. Kan kayak itu tak. Imported case ya, asalnya dikirim keluar, habisannya bisa dibulikakan ke rumah pulang, bisa juga pulang. Dan ada atau wallahualam entahlah bujur atau kada tuh bisa terjadi kakak itu. Artinya di satu negeri sudah ketika terjadi nang ini tadi malah keluaran supaya jangan karena di kampung, lalu di kampungnya sudah sembuh, bebulik sekalinya seorang nang bebulik nang membawa pulang, habis di kampung karena pulang ujar tuh banyak nah kayak itu kisahnya tak.
Jadi apakah istilahnya pulang nang kayak itu? Jadi ini penting untuk kita perhatikan bersama. Walaupun tadi itulah memang secara fatwa lah di majelis ulama itu kan kada ada melarang. Jadi ada kata majelis ulama melarang itu salah telah. Majelis ulama kada ada melarang. Cuma memadahkan tadi bahwa nang kada berjumat kada berdosa itu aja tah. Seandainya Bang masih hendak juga, nah itu di luar wewenang kami kada mengharamkan, kada sampai lagi ke tingkatan mengharamkan ya kalau lah. Bahkan majelis ulama itu sekadar menambah himbauan dari pemerintah aja, amunnya orang nang memaksa. Tetapi risikonya seorang adalah kada ada sangkut paut lawan majelis ulama kada menyuruh Bang. Artinya memang hendak itu yang pertama dahulu itulah supaya berhubungan dengan pemerintah lah, dengan aparat terkait. Artinya belapor kami di masjid ini tetap hendak alasan kami misalnya aja karena di sini kami kawa menjaga keamanannya kada nang ODP kada apalagi PDP berataan negatif misalnya aja, dan kami jauh daripada lalu lalang orang banyak, sakampungan kami aja terkontrol. Nah itu nang pertama belapor dahulu kayak itu. Jadi kami kadang melarang mutlak kada juga tah. Walaupun anjuran kami sama, lebih baik kada usah tadi tah. Dan bagi nang kada umpat insyaallah kada berdosa itu tetap aja kada berubah tadi tah. Cuma yang ngaran manusia banyak kita kada kau melarang juga lagi tah. Cuma turutilah persyaratan-persyaratan. Di antara persyaratannya itu nang sulit itu pertama harus berataan memakai masker, karena ini sudah peraturan pemerintah. Untuk sekarang kan berataan diwajibkan untuk bermasker. Nang dahulu itu nang garing aja ada ini sudah, karena kita kada tahu lagi siapa-siapa tuh deh, karena sudah ada lokal transmisi, maka bila ini di tengah orang banyak kita itu harus pakai napa ngarannya masker, bahkan nyakawan nang standar. Jadi harus disiapkan sebelum itu, artinya sebelum kita mengadakan pertemuan. Kemudian jaga jarak tadi itu, dan ini akan mempersulit juga jaga jaraknya itu. Siapakan sabun, cuci tangan secukupnya supaya berataan. Itu sulit. Kada boleh ada karpet dan seterusnya, harus membawa sajadah masing-masing. Jaraknya 1 meter satu orang. Namanya itu kayak nang mantuk hibak, sebuah masjid itu asalnya hibak. Ketika dijadikan 1 meter itu akan membengkak jadi 3 kali lipat kayak luasnya lahan yang diperlukan. Itu harus dipersiapkan juga maka lahan. Jadi makanya sebenarnya walaupun tadi secara teori itu diperbolehkan, tetapi mungkin secara praktek kita akan kesulitan. Belum lagi kita menjaga bahwa ini kada satu-satu jangan ada bujur-bujur ODP, jangan ada PDP. Namanya kita kada sanggup. Jadi makanya sekarang di Saudi Arabia aja asalnya kan seluruh Saudi kada boleh kecuali 2 masjid nang dibolehkan asalnya kayak Masjidil Haram lawan Masjid Nabawi. Sekarang Masjidil Haram sendiri kita lihat itu kada boleh lagi juga kecuali petugas nang tetap. Jadi untuk umum kada ada lagi. Kenapa? Karena mereka ternyata kesulitan juga kelihatannya untuk anukan syarat-syarat tadi. Karena harus diperiksa berataan dahulu. Harus steril berataan dahulu kan ngalih jadinya tak. Anda juga lihat aja nang bilanya sampai masuk waktu atau di TV Mekah dah. Pernah ada bubuhan imam tadi beberapa orang, kemudian bubuhan tukang sapu, bubuhan polisi, tentara tadi itu benar aja tuh. Saya kok nggak ada lagi orang umum. Jadi artinya apa? Memang kesulitan kita untuk memenuhi SOP standarnya itu, protapnya itu sulit. Walaupun kita masih secara zahir ya tetap diperbolehkan, tetapi secara teori benar aja, tetapi ulun yakin kalau di dalam praktek kita akan kesulitan. Makanya tadi fatwa daripada majelis ulama ini sebenarnya adalah untuk memberikan kemudahan. Jadi ketika diberi kemudahan jangan dipersulit lagi kayak itu. Ini kan kemudahan kalau dipegang aja jaka bahasa kita tanggung jawabnya sudah MUI jaka dan mereka pun ini sudah berijtihad insyaallah berat nang kayak ini kadang gampang-gampang bertanggung jawab di hadapan Allah cuma masyarakat tadinya paham nang ini seharusnya berterima kasih kayak itu berulah ketenangan. Jadi ada nang memadahkan nih fatwa ilmu ini malah bikin resah. Seorang nang resah. Niat kita malah supaya orang tenang, bukan orang makin resah. Kada amunnya jakanya maasi bujur-bujur selesai masalah tenang, biar kita kada berjumat, kita kada merasa berdosa ya Allah, karena hukumnya sudah jelas. Nang lembaga resmi nang mengeluarkan itu. Apalagi ini kerjasama tadi pulang lawan Pemda, ulama lawan Pemda sudah resmi benar ini. Aturnya tenanglah masyarakat sudah. Cuma kayaknya kada ada nang di pinggir-pinggir ini nang pandir macam-macam, ini salah, ini kada bujur dalilnya ini coba ungkais tanpa konfirmasi lawan kita. Makanya jauh sesudah ini kalau masih ada lagi para ulama nang rasa kada pas langsung aja bepandir bawa ilmu pian tadi kitab pian bawa ke MUI kayaknya kita bicarakan. Jangan langsung dianggap bujur andeh pian salah MUI langsung disebarkan di masyarakat. Itu nang maulah heboh di masyarakat, maulah kontroversi, lalu nang jadi kacau jadinya.
Jakanya sekadar dalil Quran tadi sama-sama barataan sudah, oh ini sudah ulil amri, sudah nang manu ayo kita asih barataan, ulama mendukung, nyaman benar jadinya. Memang kita menghendaki kayak itu. Cuma dan ya mudah-mudahan lah dengan penjelasan ulun nang panjang lebar tengah 2 jam, ada data baca kitab sedikit-dikit. Jadi isok kesimpulannya bahkan ada kemungkinan besar ini akan berlanjut sampai kena bulan Ramadan, tetap aja kita kada dianjurkan untuk tarawih ya, kalau lah masing-masing aja sudah di rumah. Bahkan ada sudah wacananya nih sampai hari raya Idul Adha, Idul Fitri. Itu terus kita masing-masing di rumah aja. Ini seandainya memang kayak itu, walaupun kayaknya kita menunggu perkembangan. Jadi sekali lagi amun kayak apa aja supaya lakas aku asa kada nyaman benar. Iya, maasi AC tadi dengan maasi mudahan lakas. Kayak itu ini usaha kita satu-satunya paribasnya itu aja lagi tuh maasi AC tadi. Apa kita ini kada kawan apa-apa, hendak bakal lawan corona ketika kada kelihatan virus coronanya ya, kalau lah biar wani juga pian aku jaga aku wani bakal halus benar kada kawan ditantang-tantang kada kawan. Jadi ya satu-satunya tadi untuk saat ini ngarannya tadi social distancing, jaga jarak. Hindari keramaian ya, kalau lah cuci tangan tadeh, jaga kebersihan, tingkatkan daya tahan tubuh kayak itu ya, kalau lah kayak itu kan. Sambil kita terus meningkatkan takwa kita kepada Allah, banyak-banyak berdoa. Ulun aja lah saban kalian sambahyang wah neneh doa tulak bala kada mau tertinggal, bahkan saban kalian tuntung pengajian kita mesti ada doa tulak bala ya, kalau lah ini bagian daripada usaha kita. Banyaki bertobat, banyaki beristighfar juga, karena itu adalah panolak bala juga. Lawan sabuting lagi ulun manjurakan supaya kita rajin-rajin bersedekah. Sedekah tusir terutama sedekah nang sembunyi-sembunyi nang kada usah diumumkan. Ada orang nang memerlukan terutama di musim-musim nang kayak ini banyak nang usaha sakit tuh ini ya, kalau lah. Jadi ini terutama nang mampu ayolah peduli kepada sesama, lihati keluarga, jiran, tetangga, kakawanan bari, dan kada usah memanggil wartawan, kada usah sambil memplok membarinya di anokan dikirim di media sosial, kada usah. Sadaqatus sir tutfi'u ghadabar rabb. Sedekah sembunyi-sembunyi itu diantara yang akan mempercepat hilangnya bala. Mudah-mudahan penjelasan ini bisa dipahami. Kada membaca kitab, tetapi ulun berharap tetap kita mendapatkan ilmu yang bermanfaat dan hati kita diberi pengarannya ilmu terang oleh Allah Ta'ala, ditolongi kita kalau mengamalkan, diberikan ikhlas, diberikan istiqamah, dan sampai mati kita dalam keadaan husnul khotimah. Mudah-mudahan bala nang terjadi, penyakit nang sedang mewabah ini segera diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyatu ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli hal. Na'udzubillahi min hali ahlin nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man nuhibbuka wa kulli 'amalin yuqarribuna ila hubbika. Allahumma astur 'iba mu'allimina anna wa la tadhab bi barakati 'ulumihim anna. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil 'ilmi wa fi nashrihi wa fi jami'i ta'at. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallam. Allahumma bihaqqil Fatihah wa sirril Fatihah karamatil Fatihah ya farijal ya kashifal gham ya man li'ibadi yaghfir yarham. Allahumma adfa' warfa' asrif 'anna wal muslimin al-bala wal ghala wal waba wal qahta wal jar wal zulma wal fitan wal fahsya wal munkarat wa syuf al mukhtalifat wa syada'id wal mihan ma dhahara minha wal batan wa sul khatimah an baladina hadha khassan bil muslimin wa jitihim amma birahmatika ya arhamar rahimin. Irhamna ya Allah ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.